Kalau kamu dengar suara uhuk di air, bisa jadi itu ikannya lagi batuk. Ternyata ikan juga bisa batuk, tapi bukan karena flu kayak manusia. Ikan batuk buat ngeluarin kotoran dari insangnya. Sekali batuk, air bisa terpental kayak semprotan mini. Para ilmuwan sampai pakai suara batuk ikan buat meneliti kualitas air. Kalau air kotor, ikan bakal makin sering batuk. Kalau baru tahu ikan bisa batuk, like dan subscribe ya, biar nggak ketinggalan fakta lucu lainnya.